Ити күнен мин атым Аргунова Екатерина Григорьевна демин. Бу тастах скотер келен үләптим хәтті сыла болла. Мен бәйем кебәй улуттан хыджабын. Бу тастах намнага педагогический колледжка битерем мен бу тастах скотер үләгәлбидем. Онна бу бәйем проекттахпын авторскай «Искусство без границ» тен. Экитагынча 19 сыллахтан үләләбдим проект бар. Онна бири уругушталарыгар тигелага бир тастах боламыд олору бутугар нар уруйдарбыт типен часпыт олин эбин проект айпытым. Онна кружоктардахпын. Онна бу көрөгү курдук план олорум игин раз тематический уругга уруйдулар. Онна Российская конкурсырга кыттабыт, республиканская конкурсырга кыттамыт меселэбит. Онна олорбут наха чөйдүк астынан уруйдулар. Басты класстан үйрөкпет олорум 405 класска тиеннер уруйдара олус үчүгей болар. Онна мен бәйін белетен көрөр олорум булана бәләре туспа жордак болан таксалар. Туспа көрүләк болалар. Бу киннери тулалыр әйгетин бартын наха чөйдүк көрөннөр бартын белети көрөржө болан халалар. Онна ол уруйдарыгар наха көмөлөр. Например, мен киннерге атын тема бердикпенен наха чөйдүк тахаралар уруйдаган сеп. Онна бу биһиги деревня олор боламыт. Бу көрөргө курду биһиги Тимиру харыбы тастаха билден турар. Бу биһиги сылгылар бу биһиги балыктыр бу биһиги саха нахтарынан биллер боламыт бартыгар онна саханахтыр уруйдулар олорум. Онна мехаха масамай жүгөйдү куруйдур олорум билеген НПКга Намстаннага педагогический колледжка уругуч талгыннан берен хаҗалар. Мен атым Гаврилева Сардана, мен 6 класс көрнебин. Мен буллана Екатерина Григорьевнага уруйдурга береммитин бастыкы класстан. Бу мен уруйум. Мен мана 6 класска уруйдауты, онна бихи анна атын Джон Мак Великий художник уруйын үтүктүбүт. Аны мен мана лауреат 2 степени хаябытым. Мен уруйдурбун олус күскө хөбүлүбүн. Улаттахпына да мен дизайн интерьер олухмун барабын. Эмеше аны художественный өчтемие барында олихин. Мен уруйдурбун олус хөбүлүбүн аттан.